chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu aˬ miˍ k'awꞈ faiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Miˬguiˬ yaꞈ k'aw hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ tuˬ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui pon yaꞈ hk'aw shehˆ ma, g'uˇ suhˍ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a jehˇ kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ co co awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca maˇ mawˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ g'a va kuiˬ htawˇ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw mehˆ k'ai chehˇ. Miˬguiˬ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ toꞈ k'ai ve chaw hui, dawˇ haˍ mehˆ g'uˇ yaꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a jehˇ kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ co co awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu aˬ miˍ k'awꞈ faiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo awˬ g'aˇ miˇ laˇ. Miˬguiˬ yaꞈ k'aw hk'aw dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ tuˬ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui pon yaꞈ k'aw shehˆ ma, g'uˇ suhˍ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a jehˇ kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ co co awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a jehˇ kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ co co awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ daꞈ jaˇ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma, ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, mvuhˇ yeˬ nehˇ ve haw chiˆ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ la ve online hk'aw lo teˇ geh bon g'a lawˬ ve leh ngaˬ hui geh teˇ geh gaˬ la ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Shalom k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ ve dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ lehˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui caˬ buˉ a peuˬ k'o, maˇ awˬ ve hk'a peuˬ chaw Liꞈ hpu chi a tiˉ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Caˬ buˉ k'o yawˇ hk'aw yawˇ te ve maˇ awˬ ve yehˇ ve pa taw, Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh, Liꞈ hpu maˇ cawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu chaw ceuˬ Liꞈ hpu cawˬ la tuˬ, g'aˇ hteꞈ te tawˆ piˇ ve hk'e le, Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ chi kaꞈ yawˇ ve hkui sheh hk'oˆ yawˇ huˉ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le tanˇ piˇ luˬ piˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ kaꞈ awˬ bon kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo laˬ leh kaꞈ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ca hto la taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ piˇ taˉ jaw peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tanˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ naˆ ve taˍ uˍ hkanˍ hpehꞈ ve Shaˍ lonˉ Shaˍdraˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ, taˍ uˍ hkanˍ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ meuˇ peˇ lo g'a k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw kaˬ lo k'oˆ piˇ taˍ ve aꞈ teˇ naꞈ eˍ teh a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ, ngaˬ hui awˬ nyi Shaˍ lonˉ Shaˍdraˆ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ meh. Hk'e te leh, ngaˬ hui saˍ laꞈ uˉ ceh lonˉ teˇ caˉ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ve hawˍ dehꞈ neˇ hkui yiˇ tawˇ laˬ yeˇ htaꞈ naˆ awˬ hk'aw lo teˇ naˆ teˇ maˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Htaiˇ hkawˇ henˇ ve ceˇ, oˇ ve peuˬ k'o lehˬ maꞈ piˇ laˇ tuˬ ceˇ, lehˬ maꞈ oˇ ve g'a k'o, gaˆ te hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ te hpehꞈ tuˬ naˍ tiˉ k'o teˇ naˆ ca taˆ a nyi le. A shu kaꞈ teˇ naˆ chi htaꞈ ca taˆ gaˇ ve chaw cawˬ k'o, le shaˍ ca lonˉ a na nyi leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh a, ca henˇ sheˍ tehꞈ, kanˉ ca laˇ ve teˇ naˆ teˇ maˬ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ ve awˬ ti ngaˬ hui teˇ kaˬ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ hui cehˇ eˉ lo dawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ miˬ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo maˇ keu laˇ ve le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o awˬ vuiˬ hehˇ jaˇ law le. Yehˬ k'a bon g'a lawˬ tuˬ ve awˬ vuiˬ hehˇ jaˇ law. Nawˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ vuiˬ hehˇ ve le k'oˆ k'o, g'a caꞈ g'a taw ve awˬ vuiˬ hehˇ ve, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma g'a piˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ leh awˬ vuiˬ hehˇ ve, chi ve nyiˇ maˬ k'oˆ ve maˇ te g'a hpehꞈ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw bon g'a lawˬ piˇ dawˇ leh te a ve, nawˬ hui aˬ seˍ maˇ peˬ k'oˆ ve chaw nawˬ hui hpu tanˇ maˇ cawˬ leh hpu ca haˍ leh maˇ caꞈ maˇ taw maˇ taˇ g'a leh yaꞈ taw leh maˇ te gaˇ dawˇ ve, oˇ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o maˇ cawˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ ngaˬ hui dawˇ law ve kaꞈ maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ seˍ maˇ peˬ sheˍ leh paw nyi htaiˇ te a k'oˆ ve teˇ hpaˍ teˇ oˇ ပြဿနာ maˇ cawˬ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a chi hk'aw teˇ pawˆ haˍ kuiˬ hk'e cawˬ leh, chi hk'e hpu shi ca haˍ leh bon maˇ lawˬ g'a k'oˆ ve k'o, maˇ cawˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ, te hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ, le a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh le bon lawˬ ve chi awˬ shaˍ laꞈ piˇ kaꞈ maˇ piˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ le, maˇ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ lawˬ. Nawˬ ha lehˬ ha k'a piˇ laˇ ve hehˉ dawˇ leh ngaˬ hui yuˬ ve naˉ, nawˬ hui teuꞈ jaˇ ve tehꞈ dawˇ leh piˇ laˇ ve hk'e k'o kaꞈ ngaˬ hui maˇ heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e kaꞈ nawˬ hui maˇ k'oˆ taˍ naˉ ne le. K'oˆ gaˇ ve oˇ ve awˬ pon awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ leh, bon lawˬ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ caˍ ve taw ve kaꞈ awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. A yeˇ uiˍ ve awˬ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon hk'a lehˬ g'a lawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, 11 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ lawˬ peuˬ k'o, 11 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ caꞈ suhˉ caˇ ve te leh 12 ha pa Christmas te k'ai laˇ k'o, oˇ January mehˆ k'o maˇ g'a lawˬ ve mehˍ. Le maˇ g'a lawˬ hk'e htaˇ mehˆ k'o lawˬ maˇ taˇ awˬ naˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ jaˇ ve hpehꞈ pa taw, chi ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi teˇ shiˉ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ k'aw g'a tawehˇ leh maˇ chehˇ cawˇ a leh choˬ kaˬ lo teˇ yehˬ ceh tiˉ keu a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'oˆ lehˬ, maˇ g'a lawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ seˍ leh awˬ cawˆ cawˆ la tuˬ yoˬ. Maˇ taˇ sheˍ, maˇ haꞈ yuˬ g'a sheˍ k'oˆ ve teˇ hkawˇ aꞈ kehˉ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ aꞈ ceh tiˉ dawˇ law ve yoˬ. Nyi ma co ha awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ve aꞈ, yehˬ k'a awˬ pon G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ tuˬ ve awˬ naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ nyiˇ k'o bon hkawˇ g'a na tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ k'o awˬ chawˇ paˆ meuꞈ tuˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le tanˇ piˇ ve caˍ piˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ te g'aꞈ hpehꞈ ve maˇ cawˬ k'o maˇ te g'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve aꞈ, awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi teˇ maˬ htaꞈ taˇ laiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hto pawˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ le ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon kaꞈ maˇ chehˇ a ve shehˍ nyi k'awꞈ la ve yawˇ teˇ naꞈ k'awꞈ la leh hkeh naˉ ngaˬ awˬ to k'o shiˉ nyi bon lawˬ aˉ leh mvuhˇ shaˍ k'ai ve, aˉ nyi haˉ gaˬ la ve yoˬ. K'o teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shehˆ moˍ ve teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 5 naˍ riˍ maˇ jehˇ jehˇ g'a maˍ ve mvuhˇ cha chiˇ ve haw ve le hkawˇ suhˉ ve chehˇ haˍ ve, ngaˬ hui k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai taˍ laˇ ve pa taw, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu te ve awˬ nyi teˇ hk'awꞈ le le te laˬ jawˇ ve hk'e chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu g'aw ve awˬ moˍ hk'aw lo loꞈ leh g'a ga laˇ tuˬ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ liꞈ henˇ yaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui chaw haˉ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˉ hpaˇ lo liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ k'o nawˬ hui hk'e le veuꞈ leh te yaˇ-oˬ ve yoˬ le. Chiˇ chaw ve teˇ g'uiˬ, kanˇ laˇ ve teˇ g'uiˬ, hkanˉ chaw ve teˇ g'uiˬ g'a yaw jaw haˉ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ k'o maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ hui k'awꞈ g'aw maˍ laˇ k'o lehˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Chi ve htaꞈ nawˬ hui hk'a leh te shawˉ te jawˬ ve chi awˬ teˇ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo gaˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, chi teˇ hkui haw jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a veuꞈ chehˇ a ve aꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ meh. Yaꞈ nyi bon yehˬ lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ g'a shiˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, LBC mawˇ htawˇ htaꞈ g'aw k'ai leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ lawˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a lawˬ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ceuˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha liꞈ hpu ngaˬ hui hk'oˆ a miˇ k'awꞈ faˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ g'euˆ baˬ laˇ chehˇ ve, caˇ paˍ htaꞈ tawˇ daꞈ tuˬ naˍ htaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A ngaˬ gu tuˬ naˍ tsuhˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi lehˬ g'awˇ sheˍ. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Nyi ma ha lehˬ lo shaˍ dawˇ leh venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ, oˇ tcuhˉ la. Nawˬ nyi ma ngaˬ hui lehˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Nawˬ nyi ma dawˇ haˍ leh hpehꞈ hk'e nawˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ yawˇ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ, maˇ cawˬ laˇ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le g'a sheˍ, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma ha lehˬ dawˇ sha gaˇ leh ve bon htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha liꞈ hpu piˇ laˇ ve bon htaꞈ shiˍ mvuh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ htaiˍ hkawˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve, yawˇ haꞈ pehnˇ chi uiˍ jaˇ te yoˬ, jaˇ te yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ nyi le g'a sheˍ, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma ha lehˬ dawˇ sha gaˇ leh ve bon htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˍzaˍ ehˉ shiˉ caˬ hkuˇ laˬ naˆ shaˍ kawˆ kuˬ dawˇ laꞈ shaˍ maˍ ngaˬ, naˆ aˬ moˍ gaˇ nyi a laˬ kawˆ a pyaˇ deˬ htehꞈ nyi hk'oˆ laˬ aˆ anti-Rhino ai. Htaˇ shiˉ htawˇ, paˍ deˇ te kaˉ te siˉ, hk'e a soˍ paˍ deˇ te yaˇ nyeh, neˇ ke lu neˇ ke htaˇ neˇ, meˍ meˇ uˍ deˇ deˬ hpaˍ loˍ le, riˍ k'aw a gawˇ dawˇ daꞈ geh, paw deˬ hpaˍ loˍ le, riˍ kaˆ leh a gawˬ lawˬ. Liꞈ hpu suhˉ chi yaˇ a meuˇ duˬ, taˍ laˇ laˇ hpu Yeˍsuˆ e, shu e, a ma hpu taˍ yaˇ na nyaˇ, na laˇ na ngeuˍ nuˬ, maˇ sheˍ g'awˇ taˍ mehˉ deˬ, baˬ kaꞈ chi a ngeuˍ, yawˇ tehꞈ le kehˬ ve daꞈ, baˬ kaꞈ g'aˇ na nyi a ngeuˍ. Caˇ saˍ laꞈ paˍ paˍ suhˉ k'aoˍ, ka naˉ awˬ paˍ paˍ haꞈ, nuˇ kaˍ paˍ caˇ hawˉ peˍ, hpaˍ hpaˇ teˇ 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 hk'a cawˬ leh, peˍ a heh leh, teˇ saˉ taˇ hk'a cawˬ te hk'a awˬ. Aˍbeˍyaˍshoˉ, Taˇmaˇkaˍnaˉlaꞈ-aˆ, Maiˍaˍbaˍduˍ, Aˍseˍeˆ, Kaˇkaˍnaˉlaˍhkaˆ, Aˍliˍtehˇ, Saˍneˍraˍ, leh Leˍhkaˇ, Aˍmehˇraˍ leh Paˍngaˍ. 139ခုမြောက်သော အစာ 105။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အကျွန်ုပ်စိတ်ထဲမှ မီးခွက်ဖြစ်၍၊ အကျွန်ုပ်လမ်းခရီးကို လင်းစေပါ၏။ Saˍ laˇ pawˆ, saˍ laˍ hkaˍ lawˇ, cawˇ saˍ ciˆ, tuˉ hkaˍ lawˬ aˬ shawˉ ve, caˍ g'awˇ paˇ, tawˇ lehˇ pawˇ hkuˆ, tuˇ paˍ moˇ kehˬ tuiˉ, kehˬ daˇ cuˬ uˉ raˇ tuiˉ, kawˇ tuˇ tuiˉ, kaˍ rawˇ taˇ raˇ, raˇ uˉ raˇ tuiˉ, miˇ kawˇ roˆ, taˇ maˇ raˇ. 139ခုမြောက်သော စာလံကျမ်း အပိုဒ်ငယ် 105။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အကျွန်ုပ်ခရီးမှာ မီးခွက်ဖြစ်၍၊ အကျွန်ုပ်လမ်းခရီးကို လင်းစေပါ၏။ Laiˉ yaw rawˇ, teˇ yehˬ tiˉ tiˉ, siˍ mehˍ ehˉ, teˇ yehˬ hpawnˇ, kuˇ loˇ maiˇ mawˇ, kawˇ ngoˇ suhˉ caˆ a maiˇ mawˇ, pa jaˍ riˆ, ka daˆ ka yehˇ a hoꞈ e. Htiꞈ yaˇ chi sheˉ ve peuˬ peuˬ, jaˇ cheuˬ shawˍ peuˬ, yaw nyi htiꞈ yaˇ ngaˬ, nawˬ hui dawˬ a ngaˬ hui a hkuiˉ awˬ, biˬ nehˬ hui cheˇ hkunˍ biˬ awˬ, ngaˬ hui gaˇ ma biˬ nehˬ hui, yawˇ shehˍ biˬ hui mehˍ. 139 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh le awˬ 105. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ, aˬ miˍ kawˆ faˆ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. 诗篇119:105，你的话是我脚前的灯，是我路上的光。 Psalm chapter 119, verse 105. The word is a lamp unto my feet and a light to my path. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo bon k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ g'awˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'a veuˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 15. Ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ. G'awˆ chehˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Do mi do so mi do, o do mi so mi do, so do mi so mi do, so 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 do. Sing. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ tawˇ hkawˇ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a maˇ haꞈ le. Ngaˬ htaꞈ dawˇ sha, nyi hk'aˇ suh tuˬ piˇ laˇ. Naˍ hoꞈ ve yaˇ k'awꞈ htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ, ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ laˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ laˇ Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ hpehꞈ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ pon aˬ miˍ hkeh hpehꞈ. Nawˬ piˇ yaˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ. Yaꞈ k'aw yaˇ lehˬ, ngaˬ hoꞈ hk'aw g'a k'ai htaˇ, nawˬ tawˇ hkawˇ hteˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw shehˍ laˇ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ, ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ laˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ laˇ Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ ngaˬ bon g'awˇ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ awˬ pon hpu shiˍ mawˬ ceˇ hpehꞈ teˇ yanˇ, miˬguiˬ haiˬ ve meuˇ ve ngaˬ htaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ, ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ laˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'a k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ laˇ Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ hpehꞈ ve, Ngaˬ hui shawˍ teh taˍ peuˬ ve, tanˇ taˍ peuˬ ve tanˇ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tu leh, Laˇ huˍ k'a mvuhˇ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo, hpaˍ taˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ bon shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ lo ve awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ law ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ law teˇ hk'aˇ le le htaꞈ cuˇ leh, yehˬ k'a awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi leh naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le g'a haꞈ yuˬ taˍ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ cuˇ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Kehˉ leuˉ leh taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ uiˍ chaweh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ ve geh teˇ geh, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh, ga kuiˬ ga cawˇ ve, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, hpu tanˇ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ hk'a luˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha bon hawˉ lo g'aw chiˇ mvuh leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ bon g'aw chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htehꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-a veuˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ma ka naˉ 16, 17 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 16, 17. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaꞈ laꞈ hpaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ce leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, ha pehˇ uiˍ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ ve ha k'aˉ ve awˬ bon lehˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo, nawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ca hpaw vaꞈ kuiˬ ca beh faˉ tuˬ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw maˇ mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ leh yonˍ maˇ biˇ leh chiˇ aꞈ maˇ biˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e g'a te taˉ peuˬ ve, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha, haiˬ ve awˬ ha awˬ haiˬ awˬ meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ponˬ laˬ leh, teˇ haˉ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi le le loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a te biˇ la taˉ peuˬ leh, teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˉ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Awˬ to pui ceh bon yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ tehꞈ shawˍ taˍ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui အသင်းချုပ် htaꞈ caˉ daꞈ ve လူမျိုးစု ဒေသအဖွဲ့ချုပ် 18 maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ leh, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, chaw yaˇ na g'a ve liꞈ mehˆ te bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu chi ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ leh, tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ tawˇ mehˆ cawˬ la tuˬ, tawˇ mehˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo bvuhˬ tawˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ missionary te ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ hui shu mvuhˇmiˬ lo yuˬ laˬ ve hpu tanˇ hpu loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ huˉ yeˬ taˉ ve htawˇ kaꞈ, missionary saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh g'a ga jaˆ keu leh, shaw hpoˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu tanˇ laˇ luˬ laˇ ve hpu tanˇ hpu loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ kanˉ g'aw paˍ awˬ hoˉ htoˇ htaꞈ tanˬ leh, lehˬ g'oˬ htaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, committee awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chehˇ leh, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ dawˇ law taˍ ve gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te biˇ te hawˆ g'a ve hk'a shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon kaꞈ k'aˉ hk'aˇ maˇ maˇ gu leh, Liꞈ hpu tanˇ hpu maˇ maˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon kanˉ htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu g'a vawˆ g'a ka g'a g'aw g'a yehˇ leh, Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ k'oˆ ပိုင်ဆိုင် ve teˇ g'aˇ teˇ k'oˆ g'a taˍ ve cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaˇ lehˬ, maꞈ Liꞈ hpu awˬ suhˉ ceh tiˉ g'a yehˇ taˉ jaw ve htawˇ kaꞈ, 1916 hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh Liꞈ hpu teˇ dawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a henˇ g'a yuˬ laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu chi ve bvuhꞈ tawˆ taˍ ve version teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ loˍ la peuˬ ve pa taw, Liꞈ hpu yuˬ tawˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ lonˉ maw maw htoˇ awˇ leh, gu g'aw ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve awˬ meuˇ meuˇ te leh Liꞈ hpu suhˉ k'oꞈ peuˬ k'ai peuˬ, Liꞈ hpu piˍ g'aꞈ peuˬ la hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw sha tuˬ, k'awꞈ g'aw cawˇ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ a shuˍ teˇ co-e teˇ paˉ htaˇ, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ cawˬ leh ce keu tawˇ keu taˍ leh k'aoˍ leh la-o ve awˬ hk'aw lo ceh, bon ca bon te laˬ taˍ ve htawˇ ngaˬ hui liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ cawˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw g'aw-e te leh shu k'oˆ hkawˇ na ve shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ leh, shu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh, Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve co ha a shaꞈ uiˍ la haiˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu htaꞈ haꞈ ve hk'e Liꞈ hpu g'aw ve nyi ma leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ gaˬ jiˆ gaˬ la taˍ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ce awˬ meh htaꞈ kaꞈ hteꞈ tawˆ leh loˍ ve awˬ bon kaꞈ lawˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Yeˍtaˍroˍ 21 hk'awꞈ biˇ taˇ peuˬ. A shaꞈ 21 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve awˬ puˍ awˬ pi haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo maˇ heˆ leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve mehˆ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ tehꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ ve yoˬ. 21 hk'awꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ taˉ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la taˉ peuˬ. Te yaꞈ te hpiˇ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw kaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ha cawˬ sha cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw naˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ ve htaꞈ pa taw naˬ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu laˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htawnˍ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Yeˍtaˍroˍ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. 21 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ te leh 22 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ William Eˇ liˇ k'oˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha leh, medical ဆေးရုံ lo naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ g'oˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e taw taw uiˍ jaˇ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ te puiˉ te hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ a naˍ htaꞈ ca mawˬ leh a naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ te g'a kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ William Eˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ ve yaˇ paˍ Yawˇshiˆ kaꞈ laˬ tuˬ ve 22 gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ kaꞈ 20 hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la tuˬ ve htaꞈ pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ g'a biˇ la ve awˬ nyi teˇ yanˇ htaꞈ te leh, yawˇ g'a henˇ chehˇ ve, online hk'oˆ g'a henˇ ve leh yawˇ g'a maˍ g'a sheˆ ve g'a te k'ai chehˇ ve, yawˇ nyi ma pfuhˇ leh henˇ chehˇ jawˬ chehˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo awˬ pa e tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ, puiˉ kuiˬ puiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve hk'e coˇ caˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. 20 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a mi ve hk'e 21 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh yawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ pa awˬ e kaꞈ ha lehˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Yawˇshiˆ 20 hk'awꞈ g'a biˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo lawˬ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw g'a hpehꞈ leh mvuhˇ ciˇ tuˬ lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ te leh g'a laˬ chehˇ a ve kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, naˬ gu la tuˬ ve awˬ pa taw maˇ k'oˆ, g'a gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a tawˆ la leh choˬ kaˬ lo gaˬ la taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, choˬ kaˬ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawnˍ kuiˬ k'aˉ kuiˬ awˬ shaˍ lo maˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e gaˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ tehꞈ gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, bon yehˬ hk'aw lo g'a mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a pfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ ceuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, Hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o ponˬ k'ai maˇ g'a ve pa taw nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ maˬ le le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ti taˍ hk'a taˍ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ taˍ leh laꞈ meuˇ te ve, hkeu meuˇ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, tanˇ kaˬ te ve, liꞈ maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve, a cuˇ yaꞈ ve htaꞈ naˆ saˍ yaˍ kanˉ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi g'aˇ ga leh awˬ ceˬ te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te maˇ k'oˆ, kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Kanˉ te kuiˬ piˇ laˇ ve hk'e, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha bon aꞈ pa taw co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˉ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon, aˬ poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a maˇ ha lehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ ha lehˬ. Yehˬ k'a awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ leh teˇ geh sha pawˇ hawˍ daꞈ leh, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'e G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ te chehˇ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw piˇ laˇ-oˆ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ ka, yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. I ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ g'a te chehˇ ve leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ jawˬ chehˇ shawˉ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ a ve kaꞈ, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ law te leh a shu yawˇ awˬ lawn nyi ma maˇ g'aˇ ve pa taw, mvuhˇ ve lehˬ awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ kaꞈ haw ve yaꞈ k'aꞈ yaꞈ taw ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehˇ leh te tcuh ve kaꞈ maˇ heˆ ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ ve hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la leh awˬ bon cawˬ la hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le uiˍ la ve daꞈ la ve hpehꞈ la ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e na g'a leh, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ leh g'a chehˇ a ve maˇ heˆ. Mvuhˇ chi tuˬ ve lonˉ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ awˇ ngaˇ maˬ, oˇ suhˉ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ te teˇ chi awˇ ngaˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo pehˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a hpawnˬ chehˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma k'aw leh awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ leh bon g'a lawˬ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shu yawˇ chehˇ taˍ ve hk'aˆ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve yaˇ kawehˇ oˇ suhˉ leh a shu yawˇ chehˇ taˍ ve venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ g'a htaˇ htaˇ kaꞈ hk'a leh htaˇ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ a cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, hpu shi ca hpawˇ maˇ k'oˆ, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haˍ chaw meuˍ teˇ hpaˍ peh jaˇ meuˉ jaˇ ve awˬ kaˍ lo kaꞈ, g'a luˬ ve g'a shonˇ ve ngaˬ mehˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ la chehˇ taˍ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ te luˬ te sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ leh te luˬ piˇ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˬ veˆ pfuhˇ veˆ hk'e awˬ veˆ veˆ daꞈ tcuh kaꞈ teˇ hkui gaˬ k'o hoiˍ k'ai tcuh ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ ve shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve awˬ kaˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ, ga laˇ ve hk'e mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la taˍ ve yoˬ. K'a muiˬ chiˇ mvuh hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, hpu tanˇ hpu loˍ ngaˬ hui g'a taˇ g'a luˬ ve, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ mui taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui law leh haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ hto maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ ve meuˇ g'uiˬ ha tehꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ tuˬ leh, yawˇ awˬ to yawˇ ve yehˬ k'a yawˇ ve yaˇ duˬ leh yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai chehˇ ve hk'a peuˬ hk'oˆ kaꞈ uˉ peunˍ piˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ laˬ htaˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a puˇ g'a hkanˍ chehˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ laˬ leh nawˬ geh lo yuˬ laˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ pawnˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Bon yehˬ lo tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ bon lawˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve htaꞈ tanˬ leh hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh lo mehˆ hk'oˆ hk'a mawˬ-ehˍ hk'a jawehˬ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui Chaw mawˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hpawnˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a mli naˍ baꞈ 347, 347, G'uiˬsha Liꞈ hpu yawˇ ve tawˇ. K'a mli chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ lonˉ Shaˍdraˆ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o hk'a peu-eˬ tuˬ ve awˬ hk'aw teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yaˇ chi awˬ hk'aw lo bon k'aw jaw chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma hk'a peu-eˬ, hoˉ naˬ hk'a peu-eˬ leh gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ dawˇ k'awꞈ te laˬ chehˇ ve, chi teˇ hkui awˬ hk'e Yaꞈ sheh ngaˬ hui shaˍ lonˉ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu piˍ hk'aw gaˬ laˇ-oˬ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ liꞈ peuˬ la paˇ neˇ-oˬ, teˇ maˬ nyiˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve liꞈ teˇ g'aˇ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ mawˬ htu awˬ hoˉ te leh te chehˇ ve NRSV htaꞈ ngaˬ hui yuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ maˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ tuˬ, Laˇ huˍ ve maˇ biˇ, ma ve awˬ hk'aw k'o chi hk'e k'oˆ a ve, Kaˇlaˇ hpu ve awˬ hk'aw k'o chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ tawˆ la ve tawˇ. Hk'e k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve maˇ biˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chi htaꞈ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ puiˉ tehꞈ leh yuˬ tawˆ ve peu daꞈ e ve pa taw yoˬ. Liꞈ hpu piˍ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve liꞈ shaˍ lonˉ iˉ nawˇ pun yuˬ tawˆ laˇ ve chi awˬ hk'e Today Version yuˬ tawˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hkui k'o hk'e Good News Version k'oˆ leh hk'e k'awꞈ tawˆ a ve Liꞈ hpu ve aꞈ. Hk'e Liꞈ hpu suhˉ k'o hk'e RSV htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ te leh yuˬ tawˆ ve Paul Lewis hui chi awˬ hk'e Revised Standard Version k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ sheh Liꞈ hpu piˍ a te a ve Today Version chi yawˇ ve awˬ lonˉ ma chi awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, liꞈ mehˆ teˇ mehˆ teˇ mehˆ aꞈ hk'a hawehˬ hk'a hawehˬ yuˬ tawˆ ve k'o, ngaˬ na g'a sha lawꞈ e te leh hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. RSV k'o hk'e maˇ heˆ yoˬ. Liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ g'aꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw ciˉ naˉ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ leh, teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui NRSV k'oˆ ve New Revised Standard Version chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ te leh k'awꞈ yuˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ kaꞈ neˇ leh, liꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha form tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw liꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Prose cawˬ ve yoˬ, poet cawˬ ve. Hk'e k'o chi hk'e le ve yawˇ ve form liꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, hk'e k'o hk'e simple tehꞈ k'oˆ ve chi chaw mawˇ hkawˇ hk'e le te leh keu a ve teˇ awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, a sho-eˬ ve htaꞈ leuˉ leh g'aꞈ mi la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve aꞈ maˇ biˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ Liꞈ hpu version peu daꞈ ve pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve na g'a tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o shiˍ paˍ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ve tawˇ teˇ g'uiˬ yehˇ la chehˇ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu ve k'o version chi awˬ hk'e Liꞈ hpu 100 maˍ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. 100 maˍ hpaˆ ve awˬ hk'aw King James Version yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve NRSV chi miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ yehˇ maˇ jaˇ ve Liꞈ hpu cawˇ ve maˇ maˇ kaꞈ oˇ ve aꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ te leh yehˇ ve yoˬ. Peuˬ King James Version cawˬ ve, RSV k'oˆ ve Revised Standard Version yehˇ a, hk'e TEV kaꞈ yehˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e te ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu ve chi hk'aoꞈ yuˬ laˬ ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ ve Heˍlaˍsaˆ ve htaꞈ yuˬ laˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ teˇ k'oˆ e tiˉ te dawˬ e ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˇ maˇ jaˇ ve Heˍbrehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw naˍ baꞈ teˇ lehˬ Masoretic Text k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e Leningrad Codex k'oˆ ve cawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o Aleppo Codex k'oˆ ve cawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o Samaritan Text cawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ Aramaic Text k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e Septuagint k'oˆ ve chi Liꞈ hpu piˍ Heˍbrehˇ liꞈ baꞈ ve liꞈ Heˍlaˍsaˆ liꞈ te leh k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve liꞈ dawˇ chi hk'e ve peu daꞈ jaˇ ve cawˬ ve htaꞈ hk'aˬ ve teˇ maˬ yuˬ tawˆ leh yehˇ laˬ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi awˬ maˇ biˇ oˇ ve maˇ biˇ k'oˆ leh hk'e tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ hpehꞈ la lawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Greek New Testament cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e Textus Receptus k'oˆ ve cawˬ. Peuˬ Heˍlaˍsaˆ ve te leh te a ve Neo-Arianus k'oˆ ve teˇ k'uˉ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e teˇ hkui maˇ oˬ ve yehˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e Nelson Aland k'oˆ ve yawˇ te tawˆ laˇ ve Liꞈ hpu Heˍlaˍsaˆ ve htaꞈ te leh awˬ hk'e Kaˇlaˇ hpu ve yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ maˇ g'a yehˇ ve lehˬ, Narrow Access te a ve teˇ maˬ yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ k'o teˇ g'aˇ le le chi teˇ dawˬ htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve htaꞈ yehˇ laˬ ve teˇ g'uiˬ leh k'oˆ ve. Hk'e k'o, laˬ neˬ ve te leh awˬ hk'e Roˉmaꞈ hkawˇ te leh bvuhꞈ ve Jerome Version k'oˆ ve cawˬ ve. Chi lehˬ ngaˬ hui teˇ hkui Protestant yehˇ chehˇ ve Liꞈ hpu 66 dawˇ awˬ puiˉ yuˬ tawˆ la kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, RC Roman Catholic gaˬ k'o hk'e 73 dawˇ k'awꞈ cawˬ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e le 66 dawˇ tiˉ maˇ heˆ awˬ yawˇ hui. Maccabee 1, 2, 3, 4 kaꞈ keu ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e Gospel of Thomas kaꞈ keu ve yoˬ. Peuˬ Gospel of Peter k'oˆ ve Peˍtruˆ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ dawˇ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ keu a pa taw 73 dawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, g'oˇ lonˉ puiˬ Roman Catholic leh pehˬ tawˆ e ve, Roman Catholic leh pehˬ daꞈ aˉ ve Orthodox k'oˆ ve teˇ moˍ k'o 78 dawˇ cawˬ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ yawˇ hui awˬ leuˉ leh k'awꞈ keu ve maˇ jaˇ la ve. Chi hk'e le ve Liꞈ hpu kaꞈ awˬ dawˇ lonˉ shehˆ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ shehˆ moˍ chi pehˬ daꞈ ve, peu daꞈ k'ai ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi teˇ dawˇ oˇ teˇ dawˇ biˇ chi teˇ dawˇ maˇ biˇ k'oˆ ve, chi g'awˬ daꞈ tuˬ ve lehˬ, awˬ lonˉ maˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aˇ henˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˬ htoꞈ ma g'aw lonˉ puiˉ ve awˬ liˇ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ naˉ, yawˇ ve principle teˇ maˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'o, Liꞈ hpu lehˬ chi ve oˇ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve aꞈ kehˉ, g'aw lonˉ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ lo tawˆ la ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve history-oˬ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve destiny hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ g'a k'ai tuˬ ve dawˇ tiˍ, ngaˬ hui hk'aˬ tawˆ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve laˍ zaˍ vaˍ leh ngaˬ hui k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw lonˉ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, cawˇ ve hawˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yawˇ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi cawˇ ve oˇ cawˇ ve, chi biˇ ve oˇ biˇ ve, maˇ biˇ ve k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui cawˇ ve hawˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e maˇ k'o yaꞈ sheh k'o hk'e le liꞈ mehˆ teˇ mehˆ ve a ceh teˇ htaꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'o naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve pa taw cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˍ ve hkawˇ hk'aw k'o hk'e htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ a le. ဘုရားသခင် မုတ်သွင်းတော်မူသောအားဖြင့် ဖြစ်၍ k'oˆ ve, ဘုရားသခင်၏ ဝိညာဉ်တော် မုတ်သွင်းတော်မူသောအားဖြင့် ဖြစ်၍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu meuˆ keu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ ve a laˬ ve le. Nyi ve teˇ yanˇ ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ liꞈ awˬ hk'aw k'o kaꞈ, သဲဦး pneumatics k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o သဲဦး pneumatics k'oˆ ve chi awˬ hk'e God breath, G'uiˬsha shaˉ meuˆ keu a ve, G'uiˬsha shaˉ hpehˇ tawˆ leh shaˉ hpehˇ keu a ve naˉ hteˇ g'a k'o laˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha shaˉ hpehˇ keu a ve k'oˆ hk'e le hpehꞈ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hteˇ te leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ kuiˬ htoꞈ ma cawˬ la ve le. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ meuˆ keu a ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Liꞈ hpu chi bvuhꞈ hpawˇ leh G'uiˬsha chi awˬ hpu te meuˆ keu piˇ a pa taw, tawˇ teˇ hkawˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, baˬ tuˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'uiˬ law sha law hk'aˇ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Inerrancy of the Bible k'oˆ ve, Liꞈ hpu chaw ciˉ kaꞈ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ mehˆ le le kaꞈ hk'a caˉ g'aꞈ yuˬ tuˬ, g'a g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi k'oˆ k'o ngaˬ Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ chehˇ a laˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve, nawˬ hui kaꞈ kaˇ jaw tuˬ ngaˬ k'oˆ jaw. Laˇ huˍ awˬ hoˉ nyi naˬ nyiˇ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ a laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ htoꞈ ma maˍ le k'oˆ k'o, nawˬ pa kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ bon hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ kaꞈ taˇ ve luˬ ve k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'aoꞈ k'ai hk'aoꞈ taˇ puiˉ hk'aˬ ve kaꞈ taˇ puiˉ gaˬ puiˉ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ miˇ ma e teˇ hkui teˇ hkui ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hkui teˇ hkui maˇ ve nawˬ pehꞈ puiˉ ve, chi maˇ cawˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ maˍ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ awˬ Liꞈ hpu hk'aw ve chaw htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh te chehˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ 1000 g'aˇ heuˆ ve k'o ngaˬ 10 g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ sheˍ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ na nyi shaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ k'o hpu taˇ keu ve k'o 5000 kaꞈ keu maˇ hkiˇ, maꞈ tehˬ awˬ te ve k'o 100 ve 300 kaꞈ nawˬ te taˍ ve, nawˬ hk'aˬ ve htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ ve le k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw nawˬ hk'e le ve chaw cawˬ laˇ k'oˆ ve, ehꞈ te maˇ gaˬ naˉ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw maꞈ tehˬ awˬ paˍ awˬ lawn maˇ bvuhꞈ ve a. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le, Liꞈ hpu chi nawˬ teˇ maˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ leh te a laˇ k'o, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ a laˇ k'o, chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu chi htaꞈ gu bvuhꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ la ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha meuˆ keu a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve, inspired by God, inspired by the Holy Spirit k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve, bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ k'awꞈ gu cuˬ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ canonize tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ tcuhˆ te cheˆ ve teˇ moˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ a leh awˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, teˇ mehˆ teˇ mehˆ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ heˆ leh, awˬ lawn teˇ maˬ teˇ maˬ lonˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yuˬ cuˬ a nyi sheˍ leh, awˬ lawn htaꞈ henˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e te ve k'oˆ ve, chi hk'e te ve htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ maˇ heˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve htaˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha geh yawˇ cuˇ yiˍ lawˬ yawˇ lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ leh piˇ a ve, yawˇ maˇ lawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh paw ve sha ve kaꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'awꞈ leuˉ leh, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ceh nyi hk'aˇ suh ha lehˬ k'ai leh, yawˇ te gaˇ ve hk'e te pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ hk'aw taˍ leh peꞈ hkuˇ aˉ ve, yawˇ awˬ co-e htaˇ ve yawˇ kanˉ nyi paˍ Aˍbiˇyaˆ chi awˬ hk'e yawˇ htaꞈ hpfuhˇ tawˆ e leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpaw e yawˇ g'aꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍhawˇraˍ chi awˬ hk'e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve, Yawˇ sa laˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ paˆ k'ai-oˬ. Awˬ na 10 moˍ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 10 ceuˬ chi awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ te ve, awˬ hawˉ Beˍyaˍmenˍ leh Yuˇdaꞈ ceh, yawˇ yaˇ paˍ Yawˇraˍ ve uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ-a ve, a shu aꞈ cha ve le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ te-a ve maˇ cawˇ leh, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ yaꞈ-a ve. Chi ve htaꞈ hk'a gaˬ henˇ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha yeunˇ-a leh G'uiˬsha peu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve hk'a biˇ laˬ ve k'o htawˇ, awˬ bon awˬ shinˉ a ceh ngaˬ hui k'awꞈ ha lehˬ chiˇ veuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha leuˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ lehˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ mawˬ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu lehˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha meuˆ keu ve k'oˆ ve maˇ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yehˇ laˬ ve chi g'uiˬ law sha law hk'aˇ cawˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lonˉ ma teh leh dawˇ nyi k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ teh laˇ ve chi hk'awꞈ ve tawˇ tcuhˉ tuˬ k'o hk'e, haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a k'awꞈ gu kawꞈ cawˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ la htaˇ, miˬguiˬ chi dawˇ sha gaˇ sha ve, ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve shalom k'oˆ ve, a shu yawˇ ti te a ve, a shu yawˇ g'a yuˬ tawˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ bon a shu yawˇ hk'a g'a ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyiˇ ca baˆ ca ve g'a lehꞈ ve maˇ cawˬ leh awˬ hk'e, a shu yawˇ chehˇ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awˇ-e loꞈ-e chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, shalom chi biˇ la tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ htaꞈ g'a gu kawˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ htaꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ chi haꞈ pehnˇ ve biˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve biˇ la tuˬ awˬ pon lehˬ, hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Liꞈ hpu teˇ maˬ lonˉ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ yuˬ cuˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi hk'e maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. To be right with God. Ngaˬ hui right with k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve chaw, right with, to be right with God in our relationship. Ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ hawˬ maˇ cawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, paˆ ve luˬ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ teh leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ kuiˬ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Shalom k'oˆ ve mehˉ k'ai ve kaꞈ oˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve mehˉ k'ai ve kaꞈ oˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teh cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ teh laˇ k'o, oˇ hk'e k'ai ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ la k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve yoˬ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Teˇ moˍ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e k'o, oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Liˇ hk'a te hk'a peu-eˬ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve tehꞈ shawˍ ve yoˬ. K'ai laˇ k'o, hk'e oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui maˇ oˬ ve lehˬ, laꞈ toˇ toˇ leh hk'e oˉ k'oˍ k'aweh te leh, oˇ miˬ chaw bon lehˬ pui ve kaꞈ te ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma te ve le k'o, taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ te ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve outward performance, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha chi G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo leh, Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha te ve, nawˬ ngaˬ geh lo la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ tuˉ taˇ ve, aˉ cheꞈ tuˉ taˇ ve, taˇ te k'oˆ ve yawˇ nuˬ jaˇ k'oˆ ve, cehˬ dawˇ po tawˆ leh yawˇ a chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na gaˇ-oˬ k'oˆ ve, taˇ te-oˬ k'oˆ ve, na bawˬ jaˇ-oˬ, naˍ pawˇ chi jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taw 23 awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ lawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, chi ve chaw tawˇ viˇ hkawˇ te leh bvuhꞈ ve pa taw, awˬ hawˉ teˇ cawˇ k'oˆ a ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e chi teˇ hk'aˇ awˬ maˍ laˇ ve htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve mawꞈ k'aw te leh hk'e, e le oˇ le te leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh maˇ nawˇ maˇ hteh te leh te chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'e chi ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw, pneuma htiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ a ve yoˬ. Chi aˬ htoꞈ ma le k'o, pneumatos tehꞈ k'oˆ ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ yaꞈ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ ha awˬ hk'aw lo k'oˆ leh awˬ hk'e, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'o, liꞈ mehˆ htaꞈ leuˉ leh awˬ hk'e neˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˬ yeˇ liꞈ mehˆ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Awˬ ha awˬ hk'aw lo k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ ca k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ ve Awˬ ha k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve. Awˬ ha hk'a hk'u ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ e leh awˬ hk'e, nyi nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve a shuˍ jaˇ law va k'o, oˇ teˇ moˍ k'awꞈ k'oˆ la ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ faˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ nyi ma ceh k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Awˬ ha awˬ hk'aw k'oˆ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e, truth aletheia k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, သမ္မာတရား k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tiˉ G'uiˬsha tcuhˉ nawꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ kehˬ leh biˇ lawꞈ g'a la tuˬ awˬ pon lehˬ, a shu ngaˬ hui awˬ ta te laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ tcuhˆ chi ve htaꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve pa taw leh awˬ hk'e, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo leh awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw kaˬ lo hk'a te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh te chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui chi hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve g'uiˬ law sha law hk'aw hkanˇ baˆ, g'uiˬ law sha law yuˬ tawˆ ve hkanˇ baˆ hk'aw yawˇ to yawˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ, Nona Sola, Nona Gratia. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ maˇ cawˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ maˇ g'a k'oˆ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, Sola Gratia. Awˬ bon awˬ shiˉ teˇ ceuˬ pa taw ceh tiˉ yawˇ te laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui keunˍ leh g'a ve maˇ heˆ aw. Ngaˬ hui keunˍ daꞈ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui keunˍ daꞈ lawˬ lawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ keunˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ keunˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ te laˇ leh g'a pa taw yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh te chehˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la htaˇ gaˬ k'o chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ geh teˇ geh oˇ liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kaꞈ te G'uiˬsha ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, bon hkawˇ na htaˇ ceh mehˆ. Teˇ hpaˍ bon k'awꞈ lawˬ daꞈ, bon k'awꞈ lawˬ chehˇ ve shaˍ lonˉ k'o chaw bon lawˬ chehˇ ve, chi hpaˇ hk'e k'ai ve le, oˇ ma hk'e k'ai ve, shu awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ maˇ heˆ oˇ chi nawˬ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˇ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ lonˉ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ k'oˆ ve ngaˬ hui, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ ve, teˇ geh bon lawˬ ve maˇ heˆ ngaˬ hui, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai leh bon lawˬ k'ai laˇ ve geh hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ yawˇ geh hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha awˬ teˇ geh k'oˆ chehˇ ve k'o, teˇ geh bon lawˬ ve te laˇ ve ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˬ hkanˍ caˇ maˇ puiˉ ngaˬ Liꞈ hpu iˉ chehˇ htaˇ, Korea Mister K hui awˬ moˍ chi hkaoˍmonˇ hpfuhˇ piˇ laˇ ve hk'e teˇ ha pa teˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ geh g'a k'ai ve yoˬ. Korea yawˇ hui awˬ moˍ lonˉ laˬ leh hk'e bon lawˬ la ve, teˇ geh bon lawˬ shaˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ lawˬ gaˇ hk'e le te lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ chaw ceuˬ hkawˇ te a leh, teˇ hpaˍ g'aˇ maˇ g'a k'o hk'e chi hk'e ponˬ paˆ kaꞈ laꞈ tsuhˇ peu te leh dawˇ leh paw paw dawˇ leh G'uiˬsha-oˬ G'uiˬsha a, chaw ca hkanˍ caˇ maˇ ngaˬ hui g'uiˬ daꞈ ce teˇ hpehꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ leh oˇ nyi maˇ te jaw law ngaˬ hui. Yawˇ hui teˇ geh bon lawˬ k'o oˇ hk'e htaˇ awˬ g'aˇ g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, nawˬ hui chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ yawˇ ve awˬ meh hk'aw hpaw daꞈ ve k'o, nawˬ hui awˬ kaꞈ lehˉ yawˇ chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ ve leh teˇ geh bon lawˬ ve k'oˆ ve maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha tiˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ ve hk'e, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh hk'e G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan leh te ve, chaw yaˇ nyi laˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ lonˉ ma teh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ lonˉ ma teh laˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ te ve taˇ heꞈ awˬ lonˉ ma teh laˇ, yawˇ aꞈ kehˉ ngaˬ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ tuˬ, yawˇ aꞈ kehˉ ngaˬ hpehꞈ sheˍ caˆ tuˬ te k'ai laˇ k'o lehˬ, oˇ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve hpawˇ ngaˬ hui naꞈ naˆ yawˇ jaˇ chehˇ-oˬ mehˍ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, nyi sha lawꞈ veuꞈ k'aˇ k'o ponˬ ve yoˬ. Awˬ leuˉ te tuˬ maˇ loˍ. Chaw kaˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yeˬ pa taw, hk'a tawˆ la ve chiˇ mvuh hkawˇ, bon maˍ hkawˇ leh bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve hpehꞈ piˇ. Chi hk'e htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ a laˇ k'o lehˬ, chaw yaˇ chawˇ chawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui a sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha peuˬ k'o ponˬ ve yoˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh hawˍ ponˬ k'o ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ kuiˬ aꞈ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a g'a te leh te-a ve, oˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve awˬ paˇ awˬ kui chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve law. Mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ haꞈ maˇ g'a ve yoˬ, G'uiˬsha haꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ maˇ yawˆ yan k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˆ yan tuˬ maˇ heˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui ve htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, shu nawˬ htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu nawˬ htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui te piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e ve te laˇ tcuh gaˇ ve le. Hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi a shu g'a kuiˬ g'a cawˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve, a shu piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve htaꞈ piˇ a ve, yuˬ kuiˬ yuˬ cawˇ ceh yuˬ ve, maˇ yuˬ kuiˬ maˇ yuˬ cawˇ k'o maˇ yuˬ. Ngaˬ paˍ liˇ paw paˍ liˇ uiˍ la ve chi htaˇ, ngaˬ hui hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi k'o hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ lehˬ, ngaˇ tawˍ e ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ moˍ te leh ngaˇ tawˍ ve. Hk'e k'o, ngaˇ tawˍ peuˬ teˇ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ k'o hk'e pehˬ daꞈ ve naˉ, ngaˇ pehˬ daꞈ htaˇ gaˬ k'o, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ chaw ngaˇ maˇ yuˬ yawˇ. Oˇ pehˬ paˍ teˇ g'aˇ ceh pehˬ laˇ leh awˬ hk'e yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ tcuh ve yoˬ. A shu awˬ pfuhˍ yawˇ ca yuˬ e tcuh laˇ ve. Hk'e te leh, ngaˬ hui hk'aˇ awˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ a pi. Ngaˬ hui paˍ liˇ chaw kaꞈ chehˇ maˇ mawˬ maˇ leh awˬ meh teˇ maˇ k'oˆ daˇ. Teˇ hkui yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ, a vuiˬ awˬ cawˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ ca chehˇ k'o caꞈ yaꞈ laˇ. Yawˇ chi htaꞈ pa te le k'o, ngaˇ ciˉ uiˍ ve ciˉ daꞈ ve k'o, oˇ yawˇ g'uˇ suhˍ te ve k'oˆ ve, yawˇ ve ciˉ maˇ ve, hkawꞈ g'aˇ k'ai k'o hkawꞈ pun hk'a shuˍ ehˍ pehˬ ve awˬ hk'aw ngaˇ pun chi hk'a shuˍ ehˍ te pehˬ ve yoˬ. Oˇ yawˇ ve teˇ pun k'o ciˉ kaꞈ ciˉ maˇ leh ciˉ kaꞈ ciˉ uiˍ ve, teˇ shiˉ tiˉ maˇ heˆ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ hk'e te shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ hk'e te, teˇ shiˉ gaˬ leh ngaˬ chi yeunˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'e te leh htaꞈ pa te le k'o, ngaˇ ngeuˍ hpoˆ sheˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh a shu yawˇ shawˉ k'oˍ ve hk'a peuˬ teˇ geh ngeuˍ hpoˆ sheˍ, yawˇ ve shawˉ k'oˍ ehˉ yawˇ awˬ paˇ tehꞈ ve oˇ ve oˇ ti mi teˇ pfuhˍ ceˬ ca g'awˆ tehꞈ a piˇ ve ngaˬ hkui sheh hteˆ leh oˇ hteˆ peuˬ piˇ ve naˉ hteˆ geuˆ te leh, hk'e te ngaˇ yuˬ lawˬ mehˍ k'oˆ leh yuˬ a te, yawˇ shawˉ pehˍ g'awˇ lawˉ yuˬ ve law shawˉ pehˍ nyi ve, oˇ ngaˬ shawˉ pehˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ moˍ k'oˆ ve, oˇ nyi ti mi teˇ pfuhˍ ceˬ oˇ yaꞈ sheh a shu naˍ teˇ g'aˇ hteˆ geuˆ leh oˇ hteˆ baˬ laˇ mawˬ k'oˆ piˇ ve, yaˇ chi te kuiˬ a te ve k'oˆ leh yawˇ oˇ shawˉ pehˍ ca yuˬ ve ca, oˇ ciˉ maˇ ve teˇ hpoˆ ngaˬ ve a yuˬ keu ve ngaˬ ve shawˉ pehˍ hk'aw yuˬ keu ve, yuˬ keu leh awˬ hk'e, yuˬ poˬ naˉ yawˇ shawˉ pehˍ leh ca g'awˆ k'awꞈ la htaˇ, ngaˬ ve g'awˆ keu poˬ leh yawˇ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve, yaˇ paˍ yehˇ shiˍ chaw hkawˇ ciˉ g'a shiˍ puiˉ, a shu yawˇ g'uˇ suhˍ ceh yawˇ yuˬ cawˇ, a shu yawˇ pehˍ ceh yawˇ yuˬ cawˇ, shu mawˇ lehˬ a ca yuˬ la cawˇ k'oˆ ve, yawˇ hk'a hawehˬ ehˍ te pehˍ ve k'o k'oˆ tuˬ loˍ laˇ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a htoꞈ ma te a le. Teˇ shiˉ le kaꞈ yawˇ ve k'o ciˉ daꞈ ve ciˉ maˇ ve k'o yawˇ yuˬ keu ve awˬ kaˍ awˬ nu ve a k'o hk'a shuˍ ehˍ piˇ ve, chi pa taw yeunˇ maˇ g'a leh te piˇ a. Ngaˬ kaꞈ te piˇ a ve oˇ hk'e, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˇ tawˍ tuˬ ca jehˬ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, oˇ ngaˇ pehˍ ma kaꞈ laˬ ve laˇ k'oˆ ve, ngaˇ pehˍ ma laˬ k'o yawˇ maˇ laˬ k'oˆ ve, shaˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ maˇ kaˇ kuiˬ awˬ meh meh paˍ ve yoˬ ngaˇ pehˍ ma k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ngaˇ pehˍ ma shaˍ pehˍ paˍ k'oˆ ve awˬ meh g'a laˇ k'o taˇ ha lehˬ k'oˆ ve oˇ ve nawˬ oˇ pehˍ puiˉ jaˇ leh yawˇ pfuhˍ yawˇ kaꞈ ciˉ maˇ lehˬ te pehˍ keu a pa taw, chaw yaˇ chaw cawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve paˆ k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ chawˇ chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ hk'e oˇ hk'e te piˇ k'oˆ ve, chi lehˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e htaˇ ngaˬ hui hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve lehˬ, haˍ yaˇ kaꞈ, paw sha yaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ kaꞈ, awˬ ceˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve teˇ tiˉ yoˬ. Hk'a shuˍ ehˍ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve teˇ tiˉ, chi aꞈ kehˉ chi teˇ g'aˇ ciˉ uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha te hpanˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ teˇ maˬ nyi leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ, awˬ htaiꞈ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ naˉ. Hk'e maˇ heˆ k'o chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, ciˉ g'a caˇ leh aˉ yaˇ uiˍ ve a k'o shaw lehˬ la ngaw te kaꞈ haꞈ ve g'awˇ ve teˇ g'aˇ k'o, oˇ paw cehˬ laˬ kaꞈ maˇ shaˉ meuˇ ve mehˆ shiˍ te leh k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ gaˇ ve chi kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Chi hk'e k'o kaꞈ G'uiˬsha maˇ yawˆ maˇ yaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ chi haꞈ yaˇ kaꞈ sha yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ve te leh hk'e G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve oˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi hk'e, G'uiˬsha caˉ yaꞈ la ve pa taw ngaˬ hui hk'a ve kaꞈ G'uiˬsha caˉ yaꞈ la ve mehˆ shiˍ te leh g'a nyi ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ k'oˆ ve, chi ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha hk'a hpanˍ cehˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha hpanˍ cehˬ ve kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ naˍ mvuhˇ naˍ to te leh, te ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, chi hk'e htaˇ shalom k'oˆ ve biˇ la tuˬ tehꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ ngaˬ hui hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ piˇ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mehˆ kaꞈ suhˉ suhˉ te leh naˍ liꞈ aꞈ tiˉ k'awꞈ suhˉ nyi laˇ ve ngaˬ kaꞈ gu a ve maˇ peuˬ aˉ ce, hk'aˬ htaˇ g'a maˍ maˇ leh maˇ ca hpehˇ nawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ piˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw k'oˆ maˍ laˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh taˇ dawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve aꞈ hk'e ceh dawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ tcuhˉ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw te hpanˍ laˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ puiˉ. Oˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ leh ngaˬ kaꞈ te g'a tuˬ dawˇ leh kaꞈ taˇ te. Nawˬ aꞈ nawˬ hk'a shuˍ ehˍ ceh tiˉ shuˍ ve, nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Every person is unique. Teˇ g'aˇ le le lehˬ unique hpehꞈ ve, a shu aꞈ kaꞈ ca tehˆ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ nyi hk'aˇ suh nawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw ceh, G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ. Oˇ shu aꞈ ca g'aꞈ taˇ leh shu hk'aˇ suh ca g'aꞈ yuˬ, G'uiˬsha teˇ k'oˆ sha hui k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'e depression loꞈ la ve yoˬ. Nyi ma ce ve a naˍ press loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ te maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to yawˇ te luˬ te sheˆ ve, yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve k'oˆ te chi oˇ ve htaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. A shu yawˇ g'a chehˇ ve aꞈ ceh yawˇ, a shu yawˇ pfuhˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ aꞈ ceh, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ aꞈ ceh yawˇ pfuhˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ maˇ heˆ ve aꞈ kaꞈ taˇ kaꞈ taˇ ca yuˬ pfuhˇ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la leh oˇ hk'e hpehꞈ la leh k'o, oˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh, g'awˬ hpehꞈ bawˬ chiˇ ve nyi ma g'awˬ dawˇ haˍ chiˇ ve leh awˬ hk'e, teꞈ chiˉ kaꞈ te k'ai maˇ g'a leh awˬ hk'e, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ hk'a peu-eˬ leh k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ yehˇ g'a leh awˬ bon cawˬ leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ hkawꞈ ehˉ 30 awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ shawˉ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a hpehꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e g'a hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw tuˍ loꞈ e leh awˬ hk'e k'ai tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o oˇ ve awˬ hk'oˆ hpfuhˇ chiˇ leh k'ai tuˬ laˇ k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve awˬ hk'oˆ hpfuhˇ chiˇ leh k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw maˇ ca yuˬ pfuhˇ, maˇ yuˬ pfuhˇ. Chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve kaˍ daˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ k'o, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cawˇ chehˇ hawˬ chehˇ tuˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te leh awˬ hk'e g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ te leh te tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ shaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ mawˬ jaw ve yoˬ. Yawˇ awˬ caˇ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ la kaꞈ awˬ cawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ve yawˇ chi. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, shaꞈ lonˉ nawˬ teˇ g'aˇ ciˉ kaꞈ a shiˍ puiˉ lawˬ k'oˆ piˇ ve, maˍ puiˉ ve k'o nawˬ yoˬ shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ htoꞈ ma te piˇ k'oˆ ve, pehˬ caꞈ piˇ k'oˆ ve kaꞈ, hk'e kaꞈ nawˬ caˇ chehˇ kaꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ caˇ kaꞈ aˉ k'oˆ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Hk'e te yawˇ htoꞈ ma k'oˆ la ve k'o, ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ maˇ heˍ gaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma kaꞈ shiˍ ve mawˬ ve, caˇ tuˬ chi awˬ ngaˬ awˬ pon ceh lawꞈ a ve, nawˬ htaꞈ ca caˇ la k'o nawˬ htaꞈ caˍ laˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ cawˬ. Nawˬ kaꞈ ca k'awꞈ loꞈ mui caˇ la k'o teˇ hkuˇ pehˬ caꞈ k'o nawˬ kaꞈ bvuhˆ tuˬ maˇ heˆ, nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, nawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, tuˉ awˬ liˇ cawˬ leh kuˬ ve hk'e ceh te k'o heˍ-oˬ k'oˆ ve a, heˍ ve maˇ te gaˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ maˇ shiˍ puiˉ k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ceh yawˇ heˍ ve maˇ te gaˇ ceh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ heˍ gaˇ k'oˆ laˇ ve, a cawˇ laˇ nawˬ dawˇ a nyi hk'aˬ ma hteˇ le k'o, chaw yaˇ tcuhˉ tcuhˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve oˇ ve chi, hk'e ngaˬ Liꞈ hpu e htaˇ k'o, ca chehˇ a htaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ca la laˇ k'o lehˬ, k'o kuˬ awˬ kuˬ daꞈ ve naˉ, hpaˇ awˬ caˇ la mehˍ k'oˆ ve, maˇ kuˬ k'o ngaˬ maˇ shiˍ puiˉ ve hk'e le k'ai leh, ca k'awꞈ caˇ la k'o nawˬ maˇ shiˍ puiˉ leh yoˬ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ pehˬ ngaˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ, yawˇ pehˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ ca loꞈ caˇ la k'o yawˇ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve naˉ. A shu kaꞈ shiˍ puiˉ gaˇ k'o shu kuˬ laˇ teˇ pawˆ le kaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ lawˬ ve. Oˇ kaˇ ve yaꞈ nyi ma kehˬ cawˬ piˇ te ve teˇ ceuˬ le le hk'aw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te tuˬ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo bon hkawˇ na chehˇ htaˇ k'o nyi ma kehˬ te leh bon hkawˇ na. Yaꞈ sheh k'o hk'e te bon lawˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha hto piˇ chehˇ ve k'o, nyi ma kehˬ teˇ maˬ ceh tiˉ te leh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ awˬ cuˇ a leh chaw dawˇ oˇ dawˇ ca dawˇ baˬ chehˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha mawˬ a ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ k'aˆ chehˇ ve le k'o G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ tcuhˉ dawˇ mi te a leh te ve htaꞈ awˬ bon naꞈ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ te puiˉ jaˇ ve htaꞈ maˇ heˆ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha yaˍ jaˇ ve htaꞈ maˇ heˆ k'o, chi pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te ve cawˬ leh, ha lehˬ ha k'a te ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ te gaˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a te ve awˬ yanˇ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ te gaˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ nyiˉ leh te laˆ k'ai tcuh laˇ k'o, yawˇ geh nyi laˆ k'ai k'oˆ ve. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, yawˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi ve teˇ htaˇ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ nyiˉ leh kanˉ tcuh ve k'o chi awˬ hk'e, yawˇ mawˇ g'a hpfuhˇ tcuh ve teˇ laˆ ceh tiˉ a hkaw-anˬ cawˬ ve k'o, nyiˇ laˆ te tcuh maˇ hpehꞈ. Nyiˇ laˆ teˇ laˆ k'awꞈ hpfuhˇ tcuh k'oˆ leh, yawˇ awˬ liˇ aꞈ te hpiˆ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ chi a yeˇ yuˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ nawˬ geh k'awꞈ caˉ leh g'a hpfuhˇ k'oˍ laˇ k'oˆ, yawˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve, awˬ liˇ teh ve cawˬ ve pa taw. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nyiˇ laˆ k'ai k'oˆ ve a htoꞈ ma le. Nawˬ maˇ pfuhˇ gaˇ gaˇ kaꞈ, shu nyiˉ pfuhˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a te leh awˬ hk'e pfuhˇ piˇ te piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to te maˍ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ha lehˬ ha k'a te teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh yoˬ lo mehˍ, ha lehˬ jaˇ mehˍ, ha lehˬ luˇ yaˇ htaꞈ laˬ laˬ teˇ geh pawehˇ te leh laꞈ ka taˆ yoˬ k'oˆ laˇ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve hk'a peu-eˬ nyi nyi, Geˍseˍmaˍneˍ hko hk'aw bon lawˬ ve, tawˆ la ve kuiˬ suhˍ yaꞈ htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve yoˬ k'o, yawˇ hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ jaˇ le k'o, yawˇ maˇ pfuhˇ gaˇ. Ponˬ g'a hk'e k'o ponˬ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ maˇ te gaˇ kaꞈ nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'oˆ leh, ha lehˬ ha k'a te ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma dawˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ aꞈ ca hpeh yuˬ la ve chaw, yawˇ ve awˬ laˇ g'awˇ tawˍ daꞈ tuˬ te teˇ g'aˇ hk'e aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh hk'e, chaw kaꞈ chaw hpehˇ sheˍ ve naˍ paw aꞈ ceh heuˆ tehꞈ, Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw ve Peˍtruˆ chi aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh chaw hpehˇ ve k'oˆ ve, laꞈ sheh hk'a dehꞈ ciˉ maˇ hk'e gaˬ ve k'oˆ ve, k'awꞈ aꞈ vaˇ te ve aˉ naˍ paw aꞈ ceh tiˉ heuˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˇ te ve k'oˆ ve tawˍ baˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi yawˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ taˇ tawˍ k'oˆ ve, yawˇ kaˇ ha lehˬ ha k'a k'ai ve yoˬ. Maˇ te gaˇ k'oˆ htawˇ, g'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve pa taw, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ yawˇ maˇ te-o. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh te ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te tuˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ leh G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon teh laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o, co co taiˍ taiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Oˇ co co taiˍ taiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oꞈ e ve leh, ngaˬ hui g'a ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ, chi teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ leh, a shu awˬ to aꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ geh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yaw. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon te laˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yaw. Ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htawˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw awˬ g'uiˬ tcuhˆ e leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ yaˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ hk'aˇ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Do, do, so, mi, do, so, do, re, mi, la, so, mi. Hk'aˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ te ve co ha cawˬ ve, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ. Yawˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ g'euˆ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co co awˬ g'euˆ baˬ chehˇ taˍ ve, aˬ miˍ kawˆ faiˍ hpehꞈ yaꞈ chehˇ ve yawˇ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo beˬ tuˬ lawˬ tuˬ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ k'o, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ. Hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw mawˬ tuˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lo jaˇ. G'uiˬsha geh lo k'ai ve yaꞈ k'aw, Liꞈ hpu awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a hpaˇ piˇ cawˬ, hk'a htaˇ kaꞈ ha lehˬ piˇ chehˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ piˇ ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a hpaˇ piˇ cawˬ, hk'a htaˇ kaꞈ ha lehˬ piˇ chehˇ, co co mvuhˇ naw hk'aw g'a chehˇ tuˬ po, shehˍ k'ai leh gaˬ la chehˇ ve yawˇ tawˇ hkawˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve nyi ma lo htaꞈ baˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon ca shiˉ chaꞈ la ve haꞈ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, veuꞈ k'aw cawˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te sheh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le leh, yaˇ nehˬ awˬ moˍ Liꞈ hpu g'aw k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ online hk'aw lo te leh ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ k'oˍ peuˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a ma liꞈ naˍ baꞈ 349, 349, Ngaˬ hui yaꞈ k'aw mawˬ hpehꞈ tuˬ. 349, k'a ma liꞈ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Shadrach geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ca mawˬ peuˬ ve k'o hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ k'oˍ peuˬ la ve nawˬ ve awˬ yaˇ duˬ ngaˬ hui chi ma awˬ hk'oˆ htaꞈ chi beuꞈ taˍ leh co co cawˬ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. haꞈ tcuh jaˇ leh, awˬ mvuh kuˬ leh awˬ cawˬ paw hk'aw hk'a gaˬ yuˬ paw g'a ve, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ loˬ. Liꞈ hpu tawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw laˇ chehˇ ve, lawˬ po peuˬ ve venˇbaˆ htaꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ ceˇ. Bon lawˬ ve hk'aw leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ yaw hk'aw piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'a htaˇ kaꞈ liꞈ hpu g'aw leh, bon lawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, G'uiˬsha liꞈ hpu hk'aw lo maˇ laˇ taˍ ve, liꞈ hpu g'aw ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, nawˬ bon peuˬ ve venˇbaˆ htaꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ ceˇ. Bon lawˬ ve hk'aw leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ yaw hk'aw piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'a htaˇ kaꞈ liꞈ hpu g'aw leh, bon lawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ. Hk'aw peuˬ hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ yuˬ leh faˉ maˇ g'a hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ shu hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ, kawˆ faiˍ tuˬ leh hk'aw lawˬ tcuh mawˬ ve hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Liꞈ hpu awˬ g'euˆ chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ piˇ.